Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Prat Naw Ladaw hta laban 19 rai nga ai. Chyum mungga daw langai, Hpaji Ningli laika hta Karai Kasang gaw shi a chyoi pra ai amyu masha ni hpe tau hkrau sadi jaw nna, shi a wenyi hku nna hkye hkrang la ai lam hte simsa lam hpe hpaw shadan dan ai lam tsun dan ai hpe mu lu nga ai. Karai Kasang a chyeju hte ra sharawng ai lam gaw, nsin sin ai mungkan hta anhte hpe lam madun ya ai lam nhtoi rai nga ai. Karai Kasang gaw tau hkrau hkyen da ai hpe mu lu ai. Hkrit tsang hpa garai n byin shi yang, shi a amyu masha ni hpe sadi jaw ai lam gaw, shi a tsawra myit hte lanu lahku ai lam hpe madun dan ai rai nga ai. Dai ni na ten du hkra, Karai Kasang anhte hpe Chyum laika akyu hpyi ai lam hte chyoi pra ai wenyi a nsen hte lam madun ya nga ai. Bai nna e, madat mara ai lam hte chyoi pra ai lam hpe shadum ya ai. Shi a tara hte asak hkrung lu na mara ai, ngu ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe sadi dung let madat mara ai hte hkawm sa ai gaw, prat a awng dang lam a madung re ai ngu nna sharin ya nga ai. Ngut nna e, chyeju a manu dan ai lam hpe mung shadum ya nga ai. Karai Kasang a chyeju gaw myit mada shara hte magam masham jaw ya nga ai. Dai chyeju hpe anhte chye na ai rai jang, anhte a prat hpe shi ra sharawng ai hku woi awn nga ai hpe kamsham mai nga ai. Anhte hkum nan mung ndai hku akyu hpyi ra ai. Wa e, na a chyoi pra ai mungga hpe madat mara lu na matu, anhte hpe nhtoi jahtoi ya rit. Mabyin masa shagu hta na a chyeju hpe kamhpa let, chyoi pra ai lam hta ngang ngang tsap lu na matu karum ya rit, ngu nna hpyi nem ra ai. Ndai bat na na la lu na, Chyum mungga daw lahkawng, Hebre laika hta e, magam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, n mu lu ai arai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Hebre daw kaba 11, kaji 1 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Ndai Hebre laika hta, ga shaka dingsa kaw na kamsham ai ni a katsi ningli hpe tang madun da ai hte, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai ni a sak hkrung lam hku nna, makam masham a akri namta hpe sang lang dan da nga ai. Abraham a makam masham hte seng nna mung tsun da nga ai. Abraham gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara let, shi a dum nta hte buga hpe kau da nna, gara de sa wa ai hpe n chye ai sha hkawm sa wa ai. Rai tim, ndai lam gaw myit mada ai lam n nga ai masa lam hta Karai Kasang hpe kamsham ai lam a ga shadawn rai nga ai. Dai hta n-ga, lu la sai ga sadi ni hpe mu lu ai hte myit mada let ga sadi da ai mungdan hta manam zawn nga lai wa ai. Shi hte Sara gaw shingra tara hku nna kashu kasha n lu shaprat tim, Karai Kasang a ga sadi hpe kamsham lai wa ai. Myit mada lam hte chyam dinglik ai lam tsun da ai hpe mu lu ai. Dai gaw daw kaji 13 hte 19 hta rai nga ai. Ndai kamsham ai ni gaw ga sadi hpe asan sha n mu lu shi ai rai tim, tsan tsan kaw nna mu mada ai zawn kamsham nga ai. Isak hpe hkungga nawng na matu, Karai Kasang a matsun hpe Abraham madat mara lai wa ai. Dai gaw, Karai Kasang shi hpe si ai kaw na bai sharawt la lu ai hpe e kam ai majaw rai nga ai. Ndai Chyum mungga daw lahkawng hku nna anhte hpe sharin ya ai lam gaw, langai hta e, kamsham ai gaw mu lu ai hta grau ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mungga hta mahta nna n mu lu ai lam ni hpe kamsham ai lam ra nga ai. Lahkawng hta e, madat mara ai hte ap nawng ai lam nga ra ai. Abraham zawn Karai Kasang hpe sep kawp ap nawng da ra ai. Masum hta e, ga sadi hpe hkan sa ai lam shadum ya nga ai. Anhte a prat hta chyam dinglik ai lam ni nga tim, Karai Kasang a sadi dung ai lam hpe n mai malap kau ai. Ndai bat na Luka a kabu gara shiga, daw kaba 12, kaji 32 kawn 33 hta e, sagu hpung kaji e hkum hkrit et, dai mungdan nanhte hpe jaw na hpe, nanhte a Kawa gaw myit sharawng nga ai. Nanhte hta nga ai arai dut kau nna alu jaw mu. Htum n chye ai sumsing sutgan hpe kyem da mu. Kaning rai nme law, nanhte a sutgan nga ai kaw, nanhte a myit masin mung nga na myit dai, nga nna tsun da nga ai. Shalan shabran lam hte ga sadi jaw ai lam anhte mu lu ai. Yesu gaw shi a hpang hkan ai ni hpe sagu hpung kaji hku nna shalan shabran ya ai hte, Karai Kasang shanhte hpe mungdan jaw na, ngu nna ga sadi jaw da ai. Ndai gaw, hkrit tsang ai lam n nga ai sha, kamhpa lu na lam a npawt nhpang rai nga ai. Bai nna e, anhte hpe shalawt ya ai lam nga ai. Arung arai ni hpe tawn kau ai gaw, matsan mayan rai nga na matu tsun ai n rai nga ai. Shi a gyit hkang da ai kaw na lawt lu nna, grau kaba ai lam langai ngai hpe ap nawng kau lu ai atsam hpe sharin ya ai lam mahtang rai nga ai. Ngut nna e, myit masin a sutgan hte seng nna mung shadum ya nga ai. Anhte a sutgan aten atsam rai ni hpe gara kaw arang bang nga ai kun? Mungkan arung arai ni a ntsa e rai kun? Shing n rai, Karai Kasang a mungdan hte shinggyim masha ni a akyu ara a ntsa e rai nga ai kun? Anhte myit yu mai nga ai. Anhte a myit masin ra sharawng ai gaw, anhte a arang bang ai hte rau rai nga ai. Sumsing lamu hta n htum n wai sutgan hpe mahkawng da ai gaw, Karai Kasang hte shi a amyu masha ni a matu asak hkrung shangun ai lam mung rai nga ai. Daw kaji 35 hte 40 hta sadi maja ai lam ahkyak ai hpe tsun da nga ai. Dai shani na matu, bu hpun sumli nna, nanhte a pyengdin ni hpe shadu nna, jin jin rai nga mu. Kaning rai nme law, Madu gaw gara nhtoi hta du sa wa na hpe nanhte n chye nga myit dai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Bai nna e hkyen lajang ai lam hte seng nna shadum ya nga ai. Yesu lahkawng lang bai du sa na hpe e ala nga ra ai. Ndai la nga ai gaw, bungli n galaw ai sha nga na matu tsun ai lam n rai nga ai. Dai gaw, shamu shamawt ai hte jin jin rai nna, bungli galaw na matu yu maram ra ai prat rai nga ai. Aten hpe n chye shangun ai hpe mu lu ai. Madu bai du sa na aten hpe tup hkrak n chye lu ai. Dai majaw, galoi mung jin jin rai nga na ahkyak nga ai. Hpang jahtum nhtoi gaw, hkrit hpa lam n re ai sha kamsham ai ni a matu kabu gara hkum zup ai lam mahtang rai nga ai. Dai rai yang gaw, kangka ai hte myit su ai kunhting wa gaw kadai wa rai ta? Dai ga sadi dung ai hte myit su ai mayam gaw, shi a madu gaw shi a arai ni hpe up shangun nna, shi a nta masha ni yawng hpe mung up shangun na wu ai. Luka laika daw kaba 12, kaji 42 hte 44 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Ngut nna e, lit magam jaw ai zawn, kam hpa ai lam nga ai hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw anhte a atsam marai hta hkan nna, lit magam ni hpe jaw da ya ai. Ndai gaw shi a kam hpa ai lam rai nga ai. Sadi dung ai hte hpaji rawng ai wa hte seng nna mung tsun da nga ai. Sadi dung ai hte hpaji rawng ai kunhting wa gaw, shi a madu bai du wa ai shaloi, jin jin rai nga sai. Shi a mayam ni hpe aten dep lusha jaw ai. Wenyi lam, ra kadawn ai lam ni hpe shadik shatup ai lachyum rai nga ai. Madu ap ya ai magam lit ni hta sadi dung let Madu hpe daw jau ai gaw ahkyak nga ai. Shagrau kumhpa hte ari jaw na lam mung tsun da nga ai. Kamsham ai ni hpe grau kaba ai lit jaw ya ai. Madu shi nan shagrau shatsaw ya na re nga nna mung tsun da ai. Madu shi nan shanhte hpe lusha garan ya na re, ngu nna tsun da nga ai. Sadi n dung ai rai yang gaw, tinang a ahkang aya hpe shut shai ai hku jai lang ai. Npu e nga ai ni hpe dik myit sha ai. Nye a madu gaw hpang hkrat na ra ai, ngu myit la let, tinang a myit ra ai hku hkan galaw ai. Dai zawn, kam ai hku up hkang ai ni hpe laja lana ari jaw na lam tsun da nga ai. Hpaji hte lit la chye ai lam ahkyak dik ai hpe sharin ya ai. Anhte gaw chye na nna n galaw ai. Madu a myit ra ai lam hpe chye na nna n galaw ai, n hkyen lajang ai wa gaw, grai laja ai hku kayat ai hkrum na re, nga nna tsun shadum da ai. Madung tara hta e law law jaw hkrum ai wa hpe law law hpyi na ra ai, law law ap ya ai wa hpe grau nna hpyi na ra ai, nga nna daw kaji 48 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Karai Kasang jaw ya ai arai ni, ahkaw ahkang machye machyang hpaji byeng ya, daw jau ai atsam ni gaw, lit magam hte rau sa wa ai rai nga ai. Grau lu ai wa gaw lit kaba hkam la ra ai. Hpaji gaw daw jau ai sutgan rai nga ai hte, grau kaba ai lit hpe gun hpai shangun nga ai lam mung rai nga ai. Anhte a prat hta tatut hkan sa ra ai lam hpe, ja chyum mungga e lakap nna shadum ya nga ai. Langai hta e hkum hkrit mu, kamsham nga mu, ngu nna Madu gaw tsun taw ai. Karai Kasang nang ngai hpe mungdan jaw ngut chyalu rai nga ai. Ndai makam masham gaw hkrit myit hpe tawt lai lu na matu npawt nhpang rai nga ai. Lahkawng hta e mungdan sutgan hta arang bang ga, na a sutgan aten atsam marai ni hpe ndai mungkan ga na hten za mat chye ai arai ni htan Karai Kasang a mungdan rawt jat galu kaba wa na matu hte e masha ni a akyu ara a matu jai lang nga ga, na a myit masin gaw na a sutgan hpe hkan nang na re. Masum hta e, galoi mung jin jin rai nga ga, Yesu Hkristu bai du sa wa na hpe ala nga ga, ndai ala nga ai lam gaw kaman lila rai nga ai lam n re ai sha, sadi dung let daw jau ai, akyang lailen san seng ai hte Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe tam nna galaw ai hku asak hkrung ai lam rai nga ai. Karai Kasang nang hpe jaw da ai, nang hkum nan a sutgan, ga shadawn gumhpraw aten, machye machyang hpaji byeng ya, atsam marai ni hte shi jaw da ai lit ni, dinghku, nawku hpung, magam bungli, wuhpung wuhpawng ni hpe sadi dung ai hte hpaji rawng ai hku, Madu a matu hparan hpareng nga ga, shanhte hpe n mai roi rip ai. Tinang a lit hpe sadi dung ai hte gun hpai nga ga, Karai Kasang jaw ya ai tinang hkum nan a sutgan, gumhpraw aten, machye machyang hpaji byeng ya, atsam marai ni hte shi nan anhte hpe ap ya ai lit magam ni hpe Madu a matu sadi dung ai hte hpaji rawng ai hku up hkang ra ai, hparan hpareng ra ai. Manga hta e, machye machyang gaw lit magam hpe sharawt ya ai. Chyum laika hti ai, akyu hpyi ai, nawku jawng sa ai hku nna, Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe sharin la nga ga, nang sharin la lu ai lam ni hpe tengman ai prat hta tatut hkan sa na matu gaw, na a lit rai nga ai. Grau chye wa magang, lit kaba wa magang, rai nga ai. Anhte hpe sadi jaw da ai lam nga ai. Yesu bai du sa wa ai lam gaw, kamsham ai hte sadi dung ai ni a matu kabu gara ai hkrum tsup lam rai tim, hkyen lajang ai lam n nga ai, sadi n dung ai hte up hkang ai lam galaw nga ai ni a matu gaw, hkrit hpa lam tai wa na re. Dai majaw, Karai Kasang a ga sadi hpe kamsham nga ga, shi jaw ai mungdan sutgan a matu asak hkrung nga ga, Madu bai du sa na nhtoi a matu galoi mung jin jin rai nga ga, na a sutgan hte lit magam ni hpe sadi dung let hpaji rawng ai hku nga sa jai lang ra ai. Nang chye ai tengman ai lam hte maren asak hkrung na ahkyak ai. Ndai lam hku nna sha, Madu gaw nang ngai hpe kaja ai hte sadi dung ai mayam ngu nna shakawn let, mungdan a kabu gara ai hta shang lu na mung rai nga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw pran wan ladaw hta laban 19 rai nga ai. Hti ang ai ja chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Hpaji Ningli laika, daw kaba 18, daw kaji 6 kawn 9, Chyum Mungga daw 2, Hebre laika, daw kaba 11, daw kaji 1 kawn 2, 8 kawn 19, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 12, daw kaji 32 kawn 48, ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.